name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then being at peace with you in each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven, and all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of his favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you in love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, O give you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercession. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Consoling comfort the sinner in the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind and the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi para sa laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad.
Amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat tulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, ulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asinulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kang sa imong linalang. Daimi na sabutan as sinautoban sa imong kabutan, na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kung hindi ka mamumuto na Ama, sa saay mo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kang sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po muna ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po, Webes, ika-17 simana kan ordinaryong panahon. Ang satuya pong mga masentention, siyo po ang mga minasunod. Mga pasasalamat sa kahagadan ni Raquelin Balde, Madridano family, Clares Lianza, Velasco family, for the gift of life sa kahagadan ni Maria Salome Lorbes, for the safety of baby Art and Diana Hamila, sa kahagadan ni Aileen and Alan Hamila. Is for special intention, sa kahagadan ni Christine and Daniel Napili, Zandra de Mapasok, Evelyn Abaden family, Dr. Angelo Manjares, for complete healing and recovery, sa kahagadan ni Mercy Soria, for prayer for the sick of Alexandra Naper, by Angelica Nacional. For the eternal repose of the following souls, Carmen Teresa sa kahagadan kan Saragosa and Ziga family, Andrea sa kahagadan ni Leticia Oliveros, first death anniversary of Estelita, Milani Grahida and Mendones family, for all souls in purgatory, ni Dr. Angelo Manjares, Antonio Sr., Marlita, ni Aileen Amila and family, 7th death anniversary of Carlos, Caniscobido family, para sa gabos na kalag sa purgatorio, kan Montejo family. Banwaanin Diyos, matindog po ang gabos para sa pagpuon.
ultimong Webes kan bulan na Hulyo, po nanta ang selebrasyon, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Si Jesucristo, iyo ang maestro ni Saint Jude, asin iba pang apostoles. Si Jesucristo, iyo man sa tuyang maestro, tinutukdoan kita manungod sa kahadean kan Dios. Punanta an misa, akuuntaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, sa sing santos, asin sa indo mga tugang, na ko'y pamibig sa kaguranan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, samuyang Ama, pinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan pagtukdo kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo kan sa imong simbahan, asin dakul pang mga tawo an magtubod sa imo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Himation po niya to an inot na babasahon. Ginuno sa libro ng Levitico. Nagtaraman kagurangnan ki Moises. Iyo ini ang mga piyesta ng kagurangnan na sa indong ipagrurukyaw sa talaan na panahon sa paagi ng banal na pagtiripon. Sa ikakag-apat na aldaw kan enot na bulan pagkabanggi, iyo ang Pasko ng kagurangnan. Asin sa ikakag-limang aldaw kan bulan na iyan, iyo ang pintakasi kan tinapay na daing libadura. Sa laog ng 7 aldaw, magkakakan kamon tinapay na daing libadura. Sa enot kan mga aldaw na iyan, magkaigwa kamo nin banal na pagtiripon. Asin day kamo maggibo nin anuman nagibong magabat. Sa 7 aldaw, madulot kamo sa kagurangnan nin tinutong na atang. Sa ika-7 aldaw, magkakaigwaman nin banal na pagtiripon. Asin day magibo nin anuman na magabat nagibo. An kagurang na nagtarampa ki Moises, taraman mo ang mga aki ng Israel, asin sabihan mo, kung makalaog na kamo sa daga na itatao ko sa indo, asin mag-ani kamo kan sa indong trigo, dadarahon nindo sa padi ang sarong bugkos kaiyan, bilang tinagba kan mga enot na bunga nin sa indong inani. Iniiwawawag niya sa atubang nin kagurangnan, tanganin kamo maging maninigo sa kagurangnan. Gigibuhon ini kan padi sa masunod na aldaw, pakatapos kan Sabat.
Puon sa aldaw pakatapos kan Sabat, aldaw na idinulot nindo, an bugkos nin trigo, mabilang kamo nin 7 simana, asin sa aldaw pakatapos kan ikapitong Sabat, an ikalimang pulong aldaw, madulot kamo nin bagong dulot sa kagurangnan. An ikasampulong aldaw kan ikapitong bulan, iyo an aldaw nin pagtubos. Magkaigwa kamo nin banal na pagtiripon, magpasakit sa sadiri, asin magdulod kamo ning tinutong na atang sa kagurangnan. Sa ikakaglimang aldaw kan ikapitong bulan na ini, iyo an piyesta nin mga harong-harong sa kagurangnan, o piyesta nin mga tabernakulo, na 7 aldaw kalawig. Sa enot na aldaw magkaigwan banal na pagtiripon, asin day maggibo nin mga magabat na gibuhon. 7 aldaw na madulot kamo ning tinutong na atang sa kagurangnan. Asin sa ikawalong aldaw, magkaigwa naman kamo nin banal na pagtiripon, asin day maggibo nin anuman na magabat na gibo. Huli ta banal an aldaw na iyan. Iyo ini ang mga piyesta nin kagurangnan, ni pagpipintakasin nindo, huli sa banal na mga pagtiripon, sa kapagtaonin dulot sa kagurangnan, mga atang na tinutong, mga dulot na tinanom, asin mga dulot na inumon. Siring sa ipinagbuot sa balang aldaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maugmang mag-awit sa Diyos na nagtabang sa to. Maugmang maghawit sa Diyos na nagtabang sa to. Mag-awit ka mo, asin patanugon ang gitara. An magayagayang arpa, patin an liraman. Patanugon ang trompeta sa aldaw nin kaugmahan. Kung gimataan bulan, asin ang kabilugan kaiyan. Maugmang mag-awit sa Diyos na nagtabang sa to. Huli ta kabutan iyan sa Israel, pagbuot kan Diyos ni Jacob, sarong pagbuot na itinao ki Jose, kan luminuwa sa daga nin Ehipto. Maugmang mag-awit sa Diyos na nagtabang sa to. Di ka mo magkaigwan nin ibang Diyos sa tahaw nindo, di man ka mo magsamba sa dayuhan na Diyos. Ako, iyon kagurangnan na sa imong Diyos, na nagkuha sa imo, hali sa Ehipto. Maugmang mag-awit sa Diyos na nagtabang sa to. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagduman sa iyang banwaan asin nagtukdo sa sinagoga. An mga tawo nagngalas asin nagsabi, "Sain kaini kinukua ang siring na kadunungan asin mga milagro?" Si Jesus nagtaram sa katawuhan, "Siring man, ang kahadean nin langit nakakabaing sa hikot na hinulog sa dagat, asin nakadakop nin gabos na klaseng sira, kan pano na, hinawas, asin dinara sa baybayon. Ang mga marhay na sira, tinipon sa alat, alagad ang mga maraot, itinapok. Arog kaiyan ang mangyayari sa katapusan kan kinakban. Maluwas ang mga anghel, ang mga maraot, lalainon sa mga banal, dangan isusugba sa urnong nagkakalayo. Duman ang pagtangis asin pagragot nin mga ngipon. Nasasabutan nindo ini? Opo, simbag ninda. Sinabihan niya sinda. An lambang paratukdo na may pakasabot dapit sa kahadean nin langit,
nakakabaing sa kagharong na minakuanin mga bagay na mga bago, asin mga bagay na daan, hali sa iyang sarayan. Pakatapos pag-usip kaining parabola, naghali si Jesus duman, nakaabot sa iyang banwaan, asin nagtukdo sa sinagoga. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sisay po sa Indo, pataas kan kamot, ang nagagamit po nin internet in any form. Please raise your hands. Who among you uses the internet? Kindly put down your hands. Halos gabos po kita. Dakulang tabang po ang internet. Ano po? Salamat sa internet, in a matter of few seconds, nakukuha mo tulos ang information na kaipuhan mo. Halimbawa, gusto mo nin recipe, tutorial, map directions, may dudumanan ka mo kan family nindo. Any information, you can find it thanks to the internet. Pero isipon ta po, igwang mga bagay na mas maray na bakong hanapon sa internet. Tama po ba? Halimbawa, naraot ang auto ko. Pwede man akong maghiling sa YouTube. May tutorial man duman. Pero kung seryoso ang raot kan auto, ay mahanap po ako nin competent mechanic. Mahanap ako nin mekanikong tattao, eksperto ka ini. Tadi ako madut-dut ka iyan. Dawa pa anong tutorial video ang mahiling ko sa YouTube. O kaya may gusto akong adalan na lutoon, na putahe, pwede man akong maghiling online nin mga recipe. Pero dakol sa tuya, masabi, walang katulad ang luto ni mama o ni lola. Mapatukdo na sana ako ki mama saka ki lola, tanganing parehas ang namit. What are we trying to say? Bako gabos na nahihiling o nadadangog ta, equal authority. An otoridad, bakong pararehas. Takun an hapot, mahalaga, iba man an sasanggunian. Halimbawa, if your question is how to live, how to raise a child, how to save a marriage, how to forgive people, how to prepare for death, how to follow Christ, ay wara man yan sa internet. Kisay na boses ang hahaputon ko kung arog ka ini ka-importante ang questions. My dear brothers and sisters, perhaps this is one of the greatest challenges of our time. Bako na pong krisis sa impormasyon because information is in our fingertips, at our fingertips. Ang krisis ngunyan is krisis nin otoridad. Kisay ako mahapot. Kisay ako matubod. Magayon ang mga binabasa ta sa scriptures ngunya ng mga aldaw. Kunigwa po sa Indo na nagsisimba daily, masusundan po nindo ang sinususog kan readings kaining mga aldaw. Kung complete attendance po kamo weekdays and Sundays, nasundan po nindo ang parables ni Jesus. In the last few days, we've been reading 7 parables. Inda ko lang po kung tanda nindo. Parable of the sower, may naghasik ng maraming binhi in 4 different soils. Parable of the wheat and the weeds, kan nakaaging Domingo. Parable of the mustard seed, ngunyan na simana. Parable of the yeast, pampaalsa. Parable of the hidden treasure, kan nakaaging Domingo palan ini, not the other Sundays, so wheat and the weeds. Parable of the pearl of great price, so nakakuanin perlas, pinabakal gabus, tanganing mabakal idto, and today, the parable of the net. 7 parables. Garo kita pinatukaw ni Jesus sa classroom niya, asin tinukdoan kita nin mga bagay manungod sa kahadean nin langit. And after the 7 parables,
binasa ta ang gospel, may question ang maestro. Sabi ni Jesus, nasabutan nindo? Sabi kan disciples, opo, nasabutan mi. Sabi kan kagurangnan, kung totoong nasabutan nindo, garo kamo mga kagharong na may sinaray sa saindong sarayan, dangan ilinuluwas, andaan asin bakgo. Ano daw? The Lord has been teaching us through the parables, manungod sa kahadean nin langit. Sabi niya, ang nakanood na manungod sa kahadean nin langit, kan mga ugali na panlangit, dapat isinasabuhay niya. Ang daan, the Old Testament, ang bago, the New Testament. Sinasabuhay ang scripture sa arual daw. Anong ginagamit? Sa inta ginagamit ang kaaraman na ini. Halimbawa, nagranian aki mo o makuapo mo, sabi, Mama, Papa, natatakaipuhan kong magsimba? O hinapot ka kan friend mo, necessary ba talaga na magkumpisal sa padi? Pwede man akong magdiretso kay Lord. Magkumpisal ako in prayer. O igwa kang katrabaho na nagsabi, tama na gayud na mabuot ako, parantay man sa naan mga religion, pararihas man sa naiyan. O kaya nagsaswipe, naghihiling ka ni reels sa social media, tapos may nahiling ka about God, about the faith, and you said, ay, dakulon reactions, totoo siguro ini. Ay, dakulon nag-share, siguro tama ini. We've all been there. Without realizing it, ang sukul ta na kan tutubudan, bako naman authority. Ang sukul ta, popularity. Kung ang sarong tawo, matibay magtaram, tinutubudan ta iyan. Kung confident ang sarong content creator, matubod ako. Kung ang sarong post, manungod sa sarong pagtubod, viral, ma-assume kita, totoo siguro yan, ta viral nga ni. Kung dakol na mga tao ang nag-a-agree, dawa immoral, basta dakol ang nag-agree, maisip kita, totoo. Dear friends, the gospel today is reminding us, ang katotoohan, da ipo identified o decided nin algorithm. Ang popularity, bako pong parehas kan authority. Confidence is not equal to truth. Kaya bago po kita magtubod sa mga nahihiling ta sa internet, lalo na manungod sa pagtubod, magayon ihapot. Ito ba talaga ang turo ng simbahan? Is this really what the church and what Christ teaches? Aram po kan kagurangnan, na pag-asakat niya sa langit, dakul na mga boses ang maarog sa iya o masabi na boses ini kan Diyos. Kaya nga ni, hindi po pwede na ang tinutubudan ta, Biblia lang. Di po pwede na sabihon tang, basta nagbasa ako kan Biblia, tuom ko ang Biblia, enough na iyan, it's not enough. Kaya ang kagurangnan, tinawan man kita nin community, ang simbahan. Kaya, ang simbahan po, iyo ang nagtutukdo kung paano basahon ang Biblia. Hindi po pwede na binuksan mo lang yung Biblia at may nahiling akong verse, ini ang sinabi ni Lord. Hindi po ganoon. Kailangang tamang interpretation ng simbahan. Question, trivia question. Alin po ba ang nauna? Biblia o simbahan? Simbahan. Bago pa po na-print ang Biblia, bago pa po nasurat ang Biblia, nainot na ang Catholic Church. We published the Bible. Ang simbahan, ang pinagkatiwalaan kan kagurangnan, kung paano itukdo, paano basahon, paano sabuton ang scripture. May apod po kita sa authority na ini. Ang apod tadigdi, magisterium. Ang magisterium, iyo ang otoridad kan simbahan na magtukdo. Dai po nag-iimbento ang simbahan nin bagong mga katukduan. It has protected the correct teachings puun kan apostoles sagkud pababa from the time of St. Jude to 2026.
solid teaching, sugpon ang mga katukduan. Kaya, kung may gusto kitang maaraman manungod sa pagtubod, mag-ingat po kan nahihiling sa internet. Mas magayon, magsangguni po sa tinataram kan obispo sa kan padi. Kung mabasa kan Biblia, hagadon ang tabang kan simbahan. The interpretation should be according to the interpretation of the church. Magbasa kan Catechism of the Catholic Church. Dahil na po ini kaipuhan bakalon. Nasi-search po ini sa Google. Find the Catechism online. Kung mabasa, magbasa po nin Catholic authors. Kung ang mga aki mahiling sa YouTube, magpili nin Catholic channels. Use the internet, but use it wisely. Pag may nahiling sa internet, maghapot man, totoo ba ini? Pwede ko bang i-verify? Hindi dahil madaming reactions ay totoo. Magtanong, totoo ba ang teaching na ito? My dear brothers and sisters, the greatest gift that we can give to the next generation is not more information. The greatest gift is authentic faith. Mamibi po kita sa misang ini, mantang tinatawantang onra si Saint Jude. Nalugod ang tinukdo ni Jesus asin kan sa iyang apostoles, mapangataman ta sagkod sa panahon na 2026 and moving forward. Magilugod kitang maingat kan mga dinadangog-tang boses. Magilugod kitang mapili kan sa tuyang tinutubudan. Tabangan lugod kita kan mga apostol. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pagkinabang niyato asin kambilog niya ang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrungdum niya mo kan kamurawayan kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ako aan sa mong dulot, asin darhon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, dai mo binabayaan ang mga karnero mo, at ngani sa palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyuman sanang mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya, kaiba kan mga anghel asin mga santo, nag-aawit kami kan kamurawayan mo. Ang
Kagurangnan ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan kagurangnan. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaong samuya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan.
Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, tawi kami ning katuninongan. Free me by this, your most holy body and blood from all my sins and from every evil. Keep me always faithful to your commandments, and never let me be Uyaan sa tuyang Maestro si Yesu Kristo, siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray to you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, sa imong Espiritu namimibi kami. Lugod ining sakramento na samong inako ngunyan, magdarasa mo sa imong eerokan, kung sain ang sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna sa diit na paisi. Magkakigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot po sa 24,355 pesos and 85 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras nin misa, nagabot po sa 4,643 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 6,123 pesos and 35 centavos. Sa aga, Hulyo 31, aldaw ng Biyernes, sa tuya pong isisilibrar ang ikasisintang anibersaryo kan sa tuyang parokya sa oras na alas 6:30 nin hapon. Iniimbitaran po kamo na makisumaro asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Siring man, sa masunod na simana, Agosto 3, sagkod 5, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduo Masses for the Dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaran ning kalag na buot niya tong giromdomon. Siring man, bilang pagtauning paggalang sa presensya kan kagurangnan sa simbahan, sa tuya pong pinapagiromdom ang pagsuulot ninangay asin disenteng bado, sa pag-atender kan banal na misa. Sa kababaihan, dai po magsuulot nin sobrang halipot na bado, sleeveless, off-shoulder, o crop top. Sa kalalakihan, likayan ang pagsuulot nin sando asin shorts. An sa tuyang maayos na pagsuulot nin bado, iyo ang simbolo kan sa tuyang pagrespeto sa Diyos, asin sa kasagradahan kan simbahan. Salamat po sa saindong kooperasyon. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 700, 1,000. Duang anonymous, 1,000. Apat na anonymous, 500. Sareba Family, 2,000. HG and Ian Piña, 1,000. Devotee, 1,400 and 100. Salamat po and Diyos mabalos po. Giraray imbitaran mi po kamo sa aga po is the 60th anniversary of our parish. St. Jude Parish is 60 years old tomorrow. And celebration po is at 5:30 in the afternoon. Imbitado po kamo gabos. Matindog po kita. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan pamibi kan sa tong patron, San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, hasinan Aki, hasinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.